Chez Flower Camping, une rame, ça ne sert pas juste à faire du canoë. Ça sert à continuer à jouer, à emménager, ça sert à s'asseoir dessus, à passer au-dessous, à faire sécher, à faire un stade de foot et parfois, ça sert même de sabre laser. Flower Camping, passez en mode camping. Chez Flower Camping, un ballon, ça ne sert pas juste à jouer au foot. Ça sert à faire des bêtises. Ça sert d'oreiller. Et pour les virées nocturnes, ça sert à faire un smiley, un nouveau copain, un tabouret et parfois, ça sert même à faire atterrir une fusée. Flower Camping, passez en mode camping.